Turn your Bibles together with me, please, to 1 Corinthians chapter 7. Today we start a new chapter through our unpacking of this book, 1 Corinthians. And we've been going over this book for the last 5 months, 5, 6 months, and we've been seeing the glory of the Lord as He speaks to us through His Word. For those of us who may not necessarily have a Bible, we do have Bibles on the back table, and just grab one there. Some Samoan Bibles there and English Bibles for your use. But turn with me, 1 Corinthians chapter 7. This morning we'll be looking at verses 1 through to 7. Verses 1 through to 7. Before we begin, let us pray, and then we will hear the word of the Lord. Tatou tatalo, na tatou faalogologo lea faatasi maʻu i le Afioga Paia a le Atua. Faafetai tele lava lo matou Tama, ua matou maua foi lenei avanoa matou te o mai ai matou te faalogologo i lau Afioga Paia. A aunoa ma oe, e leai so matou malosi, ae faafetai o lo o matou maua pea le malosi i lea aso ma lea aso ina ia matou auauna ai ia te oe, a o matou faatalitali i lou toe afio mai. Faafetai foi ua matou maua lenei avanoa i lenei taeao. Faamanuia oe i au auauna a o latou faalogologo i lenei taeao i lau upu ona o Iesu. And we all say, Amen. Amen and amen. Our approach to God's word, just so that we're familiar for our families and friends that are here, we take an expositional approach to the word. What we mean by expositional, we look at each chapter of the Bible. In this case, we're going through the book of 1 Corinthians, and we would go through slowly. And what I mean by slowly is that we would look at each verse, we would look at each word sometimes, and we would understand what is the Lord trying to tell us through the scriptures. Here at Peachwood at this time, we've been going through the book of 1 Corinthians. The author of this book is Paul, the Apostle Paul. And the reason for this book is that Paul loves the church. As Christ loves the church and as the apostle, as the head of the church, the Apostle Paul also loves the church, and goes through teaching the church at Corinth with regards to the truth of God's will. And so you'll see that we would navigate God's word in that manner. As you can see, we've been going through the last 6 months through this book so far, and we're up to chapter 7. I le taeao lenei, i le tatou faalogologo ai i le upu a le Atua, pei ona tatou i ai i le vaiaso ua mavae, ua taunuu mai tatou i le isi vaega o le tusi a Paulo iā Korinito. Manatua foi o le tusi lea, e tele lava i vaega o le aoaiga a le aposetolo mo le Ekalesia, ona o nisi o vaega e tatau ona aʻoaʻoina ai pea le Ekalesia. So when we look at a book like Corinthians, we have to understand the context. The context of the book of Corinthians is that this church, being part of a city like Corinth, living in a pagan worshipping city like Corinth, some of those things and some of those influences had started to infiltrate the church. Yeah. So therefore, Paul needed to correct a lot of the errors that was now starting to be seen in the church. So we've been seeing a lot of that from chapter 1 right through to chapter 4. We looked at the divisiveness or the division that had appeared in the church. Then we go through chapters 4 where we understand what is Paul's heart for the church at Corinth. As we come to chapters 5 and 6, we look at topics like suing one another. There was those types of issues that was within the church where one Christian brother was suing another Christian brother, and without sorting it out with inside the confinements of the church, they were taking it to the courts of the land, which Paul was saying, essentially, you're taking your cases before the court of unbelievers. And then we come into the end of chapter 6 last week, where we were looking at the issue of sexual immorality within the confinements of the church. And this sin is not to be within the church. And so Paul addresses these issues very carefully and very seriously. Le vaiaso na tea nei, na faaiuina le tatou mataupu i se mataupu lea e taua o le faitaaga e lē tatau i totonu o le Ekalesia. O le taeao la lenei, i le faaauauina pea o lea manatu, ua tatou taunuu mai nei i le mataupu e fitu. So, o le taeao nei ou te fia faaaogaina fuaiupu muamua seia faagata mai i le fuaiupu e fitu. Let us read the word of the Lord this morning, because this morning we come into chapter 7. And in chapter 7, we see specifically Paul is now addressing some of the concerns or some of the things that the church had written to Paul about. So remembering, this is a letter of the apostle to the church, but what we see in chapter 7 is that from chapter 7 to chapter 11, we see that Paul is also responding to a letter that was written to him from the church. I le mataupu e 7, i le mataupu e 11, sa i ai foi se tusi na uumia e le lima o le aposetolo a Paulo mai le Ekalesia. O le mataupu la e 7, e amata ai ona tatou vaaia e i ai le tali atu a Paulo e tusa ma le tusi lea na uumia e lona lima, e faapena ona aumai e le Ekalesia lea i nai mea o lo o faapea ona i ai le loto o Paulo e uiga i le tusi lea na tusi atu ai le Ekalesia. So today, we're going to look at Paul's response. He has a response to that letter that he had in hand from this very church. So let us read chapter 7. This is so a new section of Paul's letter, and he's starting to see and identify, oh, okay then, he's starting to respond to some of those things that he had read in a letter from this church. So we're going to look at verse 1 through to 7. Fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 7. Let us read the word of the Lord in English, and we will have our Samoan Bible readers read together as well afterwards. Now concerning Ia. Now concerning the things of which you wrote to me, it is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife, and let each woman have her own husband. Let the husband render to his wife the affection due her, and likewise also the wife to her husband. The wife does not have any authority over her own body, but the husband does. And likewise the husband does not have authority over his own body, but the wife does. Do not deprive one another, except with consent for a time, that you may give yourselves to fasting and prayer, and come together again, so that Satan does not tempt you because of your lack of self-control. But I say this as a concession, not as a commandment. For I wish that all men were even as I myself. But each one has his own gift from God, one in this manner and another in that. Tāku e 7 a maua, tātou faitau, whai muamua o le 7 i ia. A ko mea ia koutou tusi mai ai, e lelei ona ia tago se tagata i se fafine, ʻaʻole o le Faitaaga. Ia taitasi le tane ma lana avaava. Ia taitasi foi le fafine ma lana lava tane. Ia avatu le tane i le ava le agalelei e tatau ai. Ia faapea foi le ava i le tane. E le pule le ava i lona lava tino, na o le tane. E faapea foi le tane, e le pule ia i lona lava tino, na o le ava. Aua ne i faafiti le tasi i le tasi, seia lua te loto faatasi ai i nai aso. Ina ia oulua faasaga i le anapogi ma le tatalo, ma ia toe faatasi ane i le mea e tasi, ina ne i faaosooso mai Satani ia te oulua, ona o lo oulua le vavaonosaʻi. O le mea tuufaitalia ou te fai atu ai, e le se poloaiga, a o lou loto e faapei o au nei tagata uma. Ae peitai, e taitoatasi ma lana lava meaalofa maua mai le Atua. E taitasi ma lona uiga, o lea ma lea. A talitonu ua taatia i lou mafaufau le upu a le Atua, a, na o le upu a le Atua e manino lava le upu a le Atua. Ae o le tatou mataupu ou te fia talanoa ai i le taeao lenei, e faaautuina faapea, e pei e faamamafa le tatou mataupu i le taeao lenei i le aoaoga a le Tusi Paia i le va o le tane ma le ava. A, faapea la lona faaautuina, o le feagaiga osia i le va o le tane ma le ava. A tatou mafaufau i le tusi lea o lo o tusia e Paulo, ona o le tele o le faitaaga ma le agasala i le nuu o Korinito, po o le aai o Korinito, o i tatou te maua mai ai o lo o, o lo o Taumafai le aposetolo ina ia aoaoina pea le Ekalesia e tusa i le finagalo o le Atua, e oo lava i totonu o le va o le tane ma le ava. This morning, as you read the text, you're probably thinking, wow, okay, you know, there's some serious topics here that Paul is about to unpack for the rest of us. And today we're gonna, the sermon is probably gonna lean more towards the relationship between husband and wife. But that's the truth that we teach here at Peachwood. That's the truth that we try and unpack here as a church. Because these things, if anything, should be taught by the church. How do we understand God's truth from a biblical perspective and understand what holiness looks like, even in the relationship between a husband and a wife? And so today's sermon is, I've titled it Purity of Relations Between Husband and Wife. As you can see, as we navigate through the book of Corinthians, we've literally just left the topic of sexual immorality, which he addressed in the ending of chapter 6, because the city like Corinth, there was absolute immorality everywhere. You think about adultery, you think about fornication, you think about prostitution, homosexuality. Everything existed in the city of Corinth and therefore was influencing the church. Yeah. Exactly like the division issue, exactly like all the other issues that was presenting in this church, it was creeping into the church. And we can see that today. Yeah. It's not too far where you can. I just read an article yesterday where there's the church in England are trying to change the pronouns for God into making it a lot more fitting to today's society. So we can't look too very far to see that the influence of today's culture is somehow now heading into the realm of the church. So a tātou mafaufau i ai, o mataupu faapea, e ao lava ina tātou malamalama, ma nofo uta, o le a le finagalo o le Atua, e auala i le aoaoina o le Tusi Paia, i le aoaoina o i tātou. Na a tātou vaavaai i ai, e le o toe faafiti le tiapolo e aga'i mai totonu o le Ekalesia. E ao la ina ia malamalama le Ekalesia i le aoaoina o mataupu faapea, auā foi le faamalosia o i tātou totonu o le aiga, aemaise foi la le va o le ava ma le tane, a tātou ia o loo fai aiga, pei o le mataupu lea e patino ia te i tātou. So when we think about today's sermon, we think about how is the Lord going to speak to us, especially us who are married. For those who are thinking about marriage, this is what the word of the Lord speaks to you about with regards to those things. The first part that I want to look at is the purpose of marriage. And Paul clearly looks at that in the first two verses. And I want to read those first two verses for us. O le manatu muamua, o le faamoemoe o le faia o le aiga. O le a le faamoemoe o le Atua i le fai o lau aiga, po le nofo tane ma le fai ava. E iai le faamoemoe paia o le Atua, auā le faia o lou aiga. There's a purpose for marriage. And when we look at verse 1 and 2, Paul writes these words. Now concerning the things of which you wrote to me. So here we can see that the church had written to Paul and he's now responding with regards to that letter. And he says, it is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife and let each woman have her own husband. When we look at the church and the issues that are raised here, when we come to chapter 7, chapter 7 actually addresses all of these issues around marriage, around divorce, around singleness, around being unmarried. A tātou vaavaai i le mataupu le 7. O le mataupu le 7 e talanoa Paulo e faatatau i le faiāvā ma le nofo tane. E talanoa foi Paulo e uiga i le mafuaaga o le tetea po o le ma le isi mafuaaga o tagata o loo nofo fua. So i le mataupu atoa lava le 7, e pei e agai le manatu o le aposetolo i le galue ai o le agaga i le loto o Paulo i totonu o le faiaiga. That when we look at chapter 7, Paul is addressing these things relating to the area of marriage or the area of singleness or the area of being unmarried or those who are preparing for this part or this chapter of life. But he says this, this is what he found in the letter, that one of the things that was raised in the letter and that Paul is responding to in verse 1, it is good for a man not to touch a woman. In their letter, it was asserted that these believers at Corinth were now, because of sexual immorality, because of fornication, because of adultery, what belief that was starting to rise up in the church was that celibacy or a life of singleness or abstaining from marriage was now superseding those who were married. So I'll just explain that again, that the idea and the issue that Paul was starting to see here in the church at Corinth was that celibacy or a life of singleness was now being seen as more valuable or superior to the life of someone that was married. And again, remembering this church was a church of division. So those who were saying, nah, we have to live a life of celibacy, we have to live a life unmarried, and being single was way better than those who were married. And that's why we see in that first verse it says, it is good for a man not to touch a woman. So not to touch a woman is regarding sexual relationships between a husband and a wife. And so there was that idea, there was that notion that they were saying, well, we're far more spiritual, we're far more superior, therefore, because we are abstaining from any form of sexual activity between a man and a woman. So there was that idea, and Paul is saying, well, hang on. That means there's not a biblical understanding or a godly understanding of what it is between a man to have relation between a man and a woman. A tātou mafaufau i le fuaiupu muamua, fai mai le laina o le fuaiupu muamua o le mataupu e 7, a o mea na outou tusi mai ai, o i la le la amata ona tali atu ai Paulo e faatatau i mea na tusi mai ai le Ekalesia ia te ia. O le mea muamua, fai mai, fai mai le manatu lea o lo i le Ekalesia, e lelei ona le tago se tagata i se fafine. O le, o, o le, o le manatu lea o lo o talanoa mai ai Paulo, a, o le, o le mea lea ua tulai mai i totonu o le Ekalesia, ua i ai le manatu faapea, ona o le faitaaga, ona o le agasala, e sili ai ona le faiaiga. Ae o le manatu la lea ua vaeluaina pe ua amata ona tupu ae i totonu, lea la e fai mai Paulo, e le o se manatu lelei, e le o se manatu sao, o le manatu lea e sili atu le tagata e le o fai sona aiga lo le tagata ua fai aiga. A, pe ua sili atu le faaleagaga, ua sili atu le malosi o le tagata nofo fua lo le tagata o lea e fai lona e nofo tane ma faiāvā. Lea la pei e auala atu ai le manatu a le aposetolo i fuaiupu la ia na tatou faitauina nei. So, i le malamalama ai o tatou i le mafuaaga na fai ai le Atua le, le, le mea lea o le ulugalii, a, po o le faiāvā ma le nofo tane, that we need to understand what is God's purpose for marriage. Why did God create marriage? And this is where Paul is trying to unpack that. And he says there in verse 2, nevertheless, it says there, nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife, and let each woman have her own husband. And the reason why we see here, obviously Paul is now saying, okay, I'm addressing this issue. And when we think about, Paul actually addresses it later on in the book to Timothy. If you think about 1 Timothy chapter 4, verse 3, in the list there of false doctrines, it includes actually the absence from marriage. If you see there in verse 3, there's a list of false teaching and a list of works-based salvation or works-based faith. And he gives a whole lot of lists there about how they were being deceived. And he's writing this letter to Timothy. But in verse 3 of chapter 4, it even includes forbidding to marry. And so when you think about the people that Paul is writing to, Timothy, encouraging him to lead the church, this was one of the false doctrines, was that by works, by remaining single or remaining unmarried, was somehow elevated them to another level of spirituality. It was works-based. It wasn't God ordained. And later on in chapter 7, you see that being single or being unmarried is a gift from God because Paul himself was unmarried, and he addresses that later on in this chapter. But he's addressing the issue of the fact that some people think that being unmarried or being single is a lot more superior to those who are married. He then goes into the purposes of marriage. Ona la, o le mafuaaga lea e tulai mai i totonu o le Ekalesia, ua faasili e le isi le manatu i le nofo fua, pe faasili le manatu o le isi tagata i le le fai o sona aiga, agai ia i latou o e fai aiga, a. Lea la e manao ai Paulo ina ia aumai i totonu o le Ekalesia, ina ia aoaoina le, le faia o le aiga e tusa ma le finagalo o le Atua, a. Praise the Lord. That even in these truths we can understand, oh, okay, there is a purpose for marriage between husband and wife, between man and woman, that God clearly teaches us in the scriptures. We then see in verse 2, because it says, nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife, and let each woman have her own husband. That Paul writes clearly that the purpose for marriage is for sexual relations between husband and wife. One of the main reasons that God brings together a man and a woman is for them to have these relations for them as husband and wife. It's biblical. Yeah. The world has prostituted or adulterated those things. But according to the teaching of the word, the reason why one would come together in marriage between husband and wife is for sexual relations. So a tātou mafaufau i le mafuaaga muamua lea e aumai e le Tusi Paia i le, i le iai o le, o le faiāvā ma le nofo tane ma le faamanuiaga a le Atua i le, i le, i le vaaiga ai i le vā lea, i le vā o le tane ma le avā, o lona mafuaaga ina ia fai aiga lelei, a, ina ia iai le feusuaiga lea i totonu o le vā lea o le tane ma le avā. Ona e fai mai le lalolagi e mafai ona faia e so o se tasi. Ae fai mai le Tusi Paia, leai, na o le vā o le tane ma le avā. Tau maua mai le, le loto o le Tusi Paia i le taeao lenei. Aisea, ona o lea vaai Paulo, o le Ekalesia lea, o le toatele ia o le mea tau faasese o lo o agai mai i totonu o le siosiomaga o le Ekalesia. Lea la e taumafai ai Paulo e faamatala, o le faamoemoe o le fai, o le faia o lou aiga, ina ia i ai le vā lea o le tane ma le avā. Ah, o se mea matagofie. That when we think about these relations between that are confined in the covenant of marriage, the beauty of that, that sexual relationship between husband and wife is a beautiful thing. Ah, even though it's been adulterated by the world, and between the husband and wife, it is the most beautiful thing. The word there that you see, let each man have his own wife and let each woman have her own husband, is referring to that relationship. Is referring to that relationship that only pertains to a married husband and wife. There's other things that marriage is blessed for too. It's not only blessed for sexual relations, but marriage is actually blessed for a number of things as well. Number two, we see that marriage is blessed for procreation. You see that in the beginning of creation in Genesis chapter 1, verse 28, and it says, then God blessed them, so talking about man and woman, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish and sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. That God has blessed the marriage between man and wife to procreate, is to have children. You see in chapter 2, verse 18, it's for partnership. God creates woman for man. God creates Eve for Adam, and he says this, and the Lord God said, it is not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him. That God created husband and wife so that there is a partnership. The wife helps the husband and the husband helps the wife. We read in the book of Proverbs that it's also for enjoyment. That the relationship between husband and wife, Solomon writes there in verse 18 of chapter 5, let your fountain be blessed and rejoice with the wife of your youth. I'm so blessed to have a wife that I can enjoy life with. Our wives, the husbands, you know, it's a partnership there, and they're your best friend. You know, out of everybody in the world, God gave you that one person that you can enjoy life with. So there's a greater purpose for marriage, and I'm afraid that, you know, we no longer talk about these things, but I pray that as the word of the Lord is spoken about here at Peachwood, those of us considering marriage, if that's going to be your gift, if your gift is to have a future partner, our prayer is that you choose wisely and you choose someone that loves the Lord just as much as you do. So i le Tusi Paia, i le va o le tane ma le ava, e manaia o isi mafuaaga o le o le fai aiga, a, o le faia o lou aiga. Muamua tatou te maua i le Kenesena muamua 28, fa mai le faamanuiaga a le Atua, fa mai ia fanafanau ia ma ia uluola, a. O le mafuaaga o le faia o lou aiga, o le nofo tane ma le fai ava, ina ia fanau, a, ina ia fanafanau ma ia uluola. Le i ai tatou fanau i totonu o le tatou Ekalesia, o le faamanuiaga lena a le Atua i totonu o le va lea o le ulugalii. Le isi faamanuiaga na e fai mai ai le Kenese 2 o lona fuaiupu e 18, faapea lona faitauina, e lelei, e le lelei ina toatasi o le tagata, ou te faia sona fesoasoani e tatau ma ia, a. O le manaia o le va lea o le ugali'i, e maua ai le ata o le fesoasoani, a. E manaomia e le tamā le tinā, e manaomia foi e le tinā le tamā. Tatou te maua foi la i le tusi a Faataoto, fa mai le faitauina o le faipuna e 18, ia manuia lou vaipuna ma ia e fiafia i lau ava na fai a o e taulealea. O le tagata lea te lua nonofo, a, o le tagata te lua fiafia faatasi, a, te lua talie faatasi, te lua ai faatasi, a, ia, ma lua, ia, le agree foi faatasi, a. E i ai taimi e le saogalemu ai pea le folauga, but ae viia le Alii o lo o i ai pea le fesoasoani, o lo o fanafanau ma faamanuia le Atua i le lua aiga, a o mafuaaga na e tatou te vaai ai i le faamoemoe o le faia o le aiga o le tagata. Lea la e fai mai ai Paulo i le taeao lenei, e ao, a ona o le faitaaga, ia taitasi le tane ma lana lava ava, ia taitasi foi le fafine ma lana lava tane. A, so, o lo o vaavaai tatou, ona la, lea fai mai Paulo, o lo o agai mai le faiga a le lalolagi, ae tatau ina malamalama outou le Ekalesia e i ai le mafuaaga o le fai o le aiga o le tagata, a, e tatau ona i ai le tane o le, o le fafine, e tatau ona i ai le ava a le tane. So we need to understand that the purposes of the Lord for marriage, as Paul is pointing out, it's not that celibacy is, or, you know, remaining unmarried is way more spiritual than those who are married. No, there is a function for marriage. We see that function in the next part of our sermon. In verse 3 to 5, we see three principles at play with regards to sexual relations between husband and wife, or in marriage. A tatou vaavaai i le fuaiupu e 3 e oo i le fuaiupu e 5, e maua mai ai ni taiala se tolu auā le va o le tane ma le ava. A. Taiala muamua. The first principle that we get is found in verse 3. Verse 3 reads like this: Let the husband render to his wife the affection due her, and likewise also the wife to her husband. I like how the first half of that verse, all the wives smiled, and then I read the second half, and all the husbands smiled. So affection goes two ways. It's reciprocated. I le taeao lenei, o le taiala muamua i le va o le tane ma le ava, e tatau ona i ai le mea lea o le feagaleleia'i. O le agalelei. Fai mai le faitauina o le fuaiupu, ia avatu e le tane i le ava le agalelei e tatau ai. Ia avatu, ia faapea foi le ava i le tane. O le manaia o le upu lea, ona la ua aumai pe faaaogaina e Paulo le upu agalelei e faamatalaina ai le va lea o le tane ma le ava. I sat on this point a little while because Paul uses the word render affection to describe sexual relationship between husband and wife. To render something is to deliver or to pay or to reward. But he says to render affection, and affection comes from the old Balangi word or the old English word benevolence. It also means goodwill. It means kindness. That a sexual relationship between husband and wife is kindness that is shown to the other. It's kindness and it's the goodwill that the husband would show the wife and the wife would show the husband. I also studied here, it's very unusual that Paul would write this way, because Paul should really be writing to the husbands, but he actually incorporates the women and he acknowledges the role of the woman inside this relationship as husband and wife are. He lifts up the role of the woman, that the man doesn't say, hey, I'm due this relationship, that the wife can also say, well, I'm due this part of the relationship as well. There's an equal standing in the confinements of marriage. Can you see that the Bible is clearly teaching that these things are done within the confinements of marriage? The beauty of this relationship between husband and wife. A tātou whaalongolongo i upu a Paulo, e tātou te maua mai le Kolose le tolu le agaga o le apostolo. Wha mai whai pue 18, 19, mai outou fafine, ia outou usiusitai iā outou lava tane, pei ona tatau i le Alii, o outou tane, ia outou alolofa atu iā outou lava avā. O le vā lea i le tane ma le avā, e maua ai le agaga o le Tusi Paia e tatau ona i ai i totonu o ulugalii. Manatua o lo o faamamafa le tatou talanoa i lenei taeao i le vā lea, aisea, ona e iloa e Paulo e tatau ona manino lelei. I just said there in Samoan, Paul wants it to be absolutely clear that you can't be grey when it comes to the areas of sexual relations, especially nowadays. You know, a lot of our younger generation, actually, where does the church stand on this? This is where we stand on it. We take a firm stand that these relations should be confined to the covenant of marriage. That's where we stand. That any activity, any sexual activity outside of marriage is a sin before the Lord. So, you know, we need to understand the Bible is clear. It's not, is it a grey area? I would say it's very black and white. Praise the Lord. And I just read also there in Colossians chapter 3, verse 18, when Paul talks to that church there and he goes, wives, submit to your own husbands as fitting in the Lord. Husbands, love your wives and do not be bitter toward them. That we must be affectionate. We show affection to one another, even in these areas, where we can, where we are able to. The second principle that, that Paul writes is found in verse 4. And in this principle, we read like this: the wife does not have authority over her own body, but the husband does. And likewise, the husband does not have authority over his own body, but the wife does. I le vaega lona lua o le taiala, fai mai e le gata ina ia feaga lelei a'i i le vaega lea o le soifua o le ulugalii. Ae fai mai le faitauina o le fuaiupu e 4 e maua ai le taiala lona lua, e le pule le avā i lona lava tino, na o le tane. E faapea foi le tane, e le pule ia i lona lava tino, na o le avā. Ae mafaufau ai i le pule, na e le talanoa mai i le pule, e i ai le, e i ai le pule lea i le va lea faaleugaalii, A oo loa i le, i le vaega lea o le, o le faiaiga mamā ma le feusuaiga, e le pule le tamā i lona tino, pe pule le tinā i le mea e faia e lona tino, a. Lea fai mai le Tusi Paia, e pule le avā i le tino o le tane, e pule foi le tane i lana avā, a, i le tino o lana avā, pe a tatou vaavaai i le vaega lea i totonu o le ulugalii. That Paul is saying here, not only is this beautiful, not only is there affection reciprocated between husband and wife, but when it comes to sexual relationships between husband and wife, it says there clearly the wife does not have authority over her body, but the husband does. And then it finishes off, and likewise, the husband does not have authority over his own body, but the wife does. Again, the Bible is clear when it comes to the marital realm. Our bodies belong to our spouses. Our bodies aren't our own, husband and wife. Our body isn't our own body to do whatever it is that you want to do when it comes to sexual activity. It is your spouse's body. There is authority there. The meaning of the word authority comes from the Greek word exousiazo, exousiazo, and it literally means the master. That husband is master over the wife's body, and the wife is master over the husband's body when it comes to these things. So again, the Bible is absolutely clear. Because why? The other reason that I think about as well is that because we want to protect the covenant of marriage. There's a heart for the Lord to protect what he has blessed between husband and wife. O lo o i ai le agaga faamalumalu a le Atua i le va lea faaleugali'i. E tele lava ina manatu māmā i ai le toatele o tagata. A tatou vaavaai i le lalolagi, e manatu māmā lava i vaega ia o le soifuaga. A lea la ua tatou iloa, oh okay, a tatou o mai i totonu o le Ekalesia ma aoaoina le va faaleugali'i, e i ai le faamalumaluga a le Tusi Paia i le va lea faaleugali'i. A e mafai ai foi i tatou matua, toatele o tatou o le o le aoaoina o tatou whanau, e mafai ona e iloa, oh okay, o le mafuaaga lea le le te taumafai ai ina ia aoaoina lau whanau i ala o le Atua. Aisea, e faamalumalu foi tatou i le vaega lea o le soifuaga o lo o i ai le faamanuiaga a le Atua. A third principle we see in verse 5, do not deprive one another except with consent for a time, that you may give yourselves to fasting and prayer and come together again so that Satan does not tempt you because of your lack of self-control. The third principle we see, not only to show affection, husband and wife, two, that there is an authority that the husband has over the body of his wife and the wife over the body of her husband. But three, don't deprive one another. That celibacy and sexual abstaining from sexual activity is not for the marriage covenant. God has actually blessed that activity for husband and wife, but you should not deprive each other of that blessing, because the word literally means deprive is to rob or to defraud. Do not rob your partner of these things. Do not defraud your husband or do not defraud your wife of these things. And so the Lord clearly explains to us that it is a command. Because Paul says there, do not deprive, do not defraud, do not rob your partner of these things. Fai mai le taiala lona tolu, e le gata ina ia feagaleia'i le va o le tane ma le ava. Lua, e i ai le pule o le ava i le tino o lana tane, e i ai le pule o le tane i le tino o lana ava, pe a oo i vaega ia o le, o le ulugalii. Ae tolu, fai mai aua ne'i faafiti, a, aua ne'i faafiti le tasi le tasi. O le vaaiga lea, aua ne'i i ai se, se avanoa i totonu o le va o le ulugalii, po o le tane ma le ava, i le faiaiga mamā, a, i le vaega lea o le soifuaga o le tane ma le ava. Lea e fai mai ai foi, o le upu na e faaaoga mai e Paulo, o le upu faatonu, o le aua, a, aua ne'i faafiti. Aisea? Na e mulimuli mai lalo le mafuaaga, na e fai mai, o na e agai mai Satani, a, fai mai, ina ne'i faaosooso mai Satani ia te olua. O le mafuaaga la lena, aua ne'i faafiti, pe aua ne'i muta le vaega lea o le soifuaga i le va o le ulugalii, po o le tane ma le ava. Ae fai mai, e i ai le taimi, a, there's an exception. There's an exception there, but the exception also comes with instruction. It says, do not deprive one another except with consent for a time. So there's a mutual agreement where a husband and a wife agree because they want to pray and fast about certain things. So it says there very clear, it says, except with consent and for a time that you may give yourselves to fasting and prayer. There are times where A married couple might need to urgently bring their supplications and petitions before the Lord, and they commit themselves to prayer in those areas, and therefore they'll come away from their sexual relations and activity between one another for a time. But it says that they must come back together. It says, and come together again so that Satan does not tempt you because of your lack of self-control. Satan has a strategy. Satan's strategy has always been the same from the beginning of time. Satan's strategy is always to tempt those who are not married to have sex before marriage. But then once you are married, he tempts you to not have sex during your marriage. So his strategy is very cunning, because his strategy is always to break down the relationship between a husband and a wife. We don't want that. And it says there, why? Because of your lack of self-control. That's the flesh. And so Paul is clear in this chapter 7, he's giving a purpose for marriage, and then he gives a principle of why married people would carry out this activity unto the glory of the Lord. That marriage is a beautiful thing unto the glory of the Lord. Marriage is a beautiful thing where we can procreate, have children, where we can enjoy our partner, where we can have help. But at the same time, there's a responsibility as well with regards to our relationship with one another, husband and wife. So the three principles that are there in 3 to 5 to render affection or to be affectionate to one another as husband and wife, that the authority of our bodies is not our own, it's to our spouse in marriage, in marital status. And also do not deprive or do not rob one another with regards to sexual relations. A tātou vaavaai taiala ia o loo maua mai fuaiupu e 3 e oo i le fuaiupu e 5, e manino lava le auala a le Afioga Paia a le Atua i le va o le tane ma le avā. Amen? Got real quiet, okay. I le va o le tane ma le avā. We're nearly finished, okay? I le va o le tane ma le avā, ona, fai mai e vaega ia e tolu, po o taiala i totonu o le va o le ugali'i, ia feagalelei lua, e le pule oe i lou tino, e pule le avā i le tino o le tane, pule tane i le avā, e pule le tane i le tino o le avā. Ae aua foi le faafiti i le faiaiga, aua foi le faafiti i le va lea o le tane ma le avā, o mea uma lava e faia ona o le viiga o le Atua. The third point that I want to bring into our sermon today is that Paul then talks about a gift from God. Now, if we can read verse 6 and 7, please. Se faitau mai fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7. Fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7. 6 and 7 in English. Ia. But I say this as a concession, not as a commandment. For I wish that all men were even as I myself. But each one has his own gift from God, one in this manner and another in that. Samoa, ia. Ko le mea tufaitalia o te fai atu ai, e le se poloaiga. A o lou loto ia faapei o au i tagata uma. Ae peitai e taitoatasi ma lana lava meaalofa e maua mai le Atua, e taitasi ma lona uiga, o lea ma lea. Amen. To finish off our sermon this morning, the third point that I want to talk about is Paul's gift from God. And he talks about his singleness. He talks about the fact that he is unmarried. And he talks about this in a way that, that we see that whether you're unmarried or whether you are married, both gifts are unto the glory of the Lord. So i tātou te, i le vaega mulimuli o tātou lauga, o lo aumai i e Paulo, le ata o ia o le tagata o lo o nofo fua a. Manatua o Paulo e leai sona a, e leai sana avā, e le faiaiga Paulo. Ae o le, o le faaigoa e Paulo le vaega lea o lona, lona ia olaga, o le meaalofa mai le Atua. A. There are some of us that are here that remaining unmarried may be your gift. But those of us who know it's not your gift, don't try and pursue that gift. If you need to be married, get ready to get married. But don't try and pretend that it's your gift. No. If you're supposed to be married, it's a beautiful thing. Pursue marriage and pursue a right person in the Lord. But Paul is highlighting here that he's saying it's not whether or not you're unmarried, celibate, or married that matters to the Lord. Both those areas, we need to use it unto the glory of the Lord. Ah, o le mea lea e fai mai ai Paulo, pe te nofo fua, ah, pe te fai, pe fai lou toalua, o vaega uma ia o le soifuaga e ao ina ia whaonga mō le Atua. Ah, lea la e fai mai ai Paulo. So he says there in verse 6, but I say this as a concession, not as a commandment. Paul has explained the purpose of marriage. He's explained the purpose of sexual relations between husband and wife, sexual relations that are confined to marriage. Christians at Corinth need to understand this purpose. Ah, that those who think that, man, singleness is the way to go, that's the only level of spirituality that we're going to head towards, Paul is saying, no, don't discount the married ones. Ah, because here's the reason why marriage is so beautiful unto the Lord. And so, o le aoaoga e tusa i le va o le tane ma le ava, o le mea e finagalo ai le Atua. So, then he says in verse 7, for I wish that all men were even as myself are. He's saying, man, if it was the case, then yes, everyone remain unmarried. But he knows that that's not reality. That's not the reality for everybody. And he says, but each one has his own gift from God. If you look at verse 32 of chapter 7, it says there, but I want you to be without care. He who is unmarried cares for the things of the Lord, how he may please the Lord. Ah, the person that is single has no cares about this world with regards to a wife, or if it's a woman with regards to a husband, but all of their cares is unto the Lord. And that's a beautiful gift in itself. Ah. So for those of you who know that you're single and you've been single for a little while and you're thinking, man, Lord, where am I supposed to be? Ah, maybe today, and we're going to talk about singleness later on in chapter 7, but even in those areas, we need to trust the Lord. Ah, how are we honoring the Lord in our singleness, in our unmarried state? Ah, if you know that that's a gift that you have from the Lord, then how do we honor the Lord with those things? Mo i tātou o e o lo nofo fua, me e i ai nisi o tātou le iloa po o le mea alofa lea a le Atua mo lou soifua, ah, i le nofo fua ma le, lea la e fai mai ai le fuaiupu lena e 32, fuaiupu lena e 32 mataupu e 7. Fai mai le faitauina o upu a Paulo, Ou te loto lava ina ne i popole outou, ua popole le taʻataʻanoa i mea a le Alii, i se mea e fiafia mai i ai le Alii, a. Le upu Samoa na e ta'u ai tagata nofo fua o le tagata taʻataʻanoa, a. Ae o le tagata lea e le o faia sona aiga, a, e leai ma se mea e popole ai o ia e faatatau i le fai o le aiga, a, po o le tane po o le ava, a o mea uma lava e popole ai le tagata lea, o mea ina ia fiafia mai ai le Alii, a. E i ai foi upu a Iesu e faatatau i le tagata lea nofo fua e faaigoa e le, e le Tusi a Mataio o le eunuka. If you turn to Matthew, Jesus also talks about those who are eunuchs, and the meaning of eunuchs are those who voluntarily unmarried. And this is what Jesus says about them. But he said to them, this is Jesus' words to his disciples. Actually, I'll read from verse 10. His disciples said to him, if such is the case of the man with his wife, is it better not to marry? So this is the disciples' questions to Christ. And listen to Christ's response. But he said to them, all cannot accept this saying, but only those to whom it has been given. For there are eunuchs who were born thus from their mother's womb, and there are eunuchs who were made eunuchs by men, and there are eunuchs who have made themselves eunuchs for the kingdom of heaven's sake. He who is able to accept it, let him accept it. So even Christ refers to the area of unmarriedness or singleness, or those who voluntarily choose, knowing and understanding that this is the way that they want to serve the Lord. Fai mai ia upu a Iesu i le fuaiupu e 11, 12 o le Mataio 19. A ua fetalai atu ia iā te i latou, e lē mafai ona talia lēnā upu e tagata uma, ua na o e ua foaina atu i ai. Auā o i ai eunuka o e faapea ina fanau mai, o i ai foi eunuka o e ua faaeunukaina e tagata, o i ai foi eunuka o e ua faaeunukaina i latou e i latou, ona o le Malo o le lagi. Ai se na te mafaia ona talia, inā talia lea e ia. Ah, so i le mataupu lea o le nofo fua po le lea la e taua e Iesu o le eunuka, a, o le tagata e le o faia sona aiga, ae o le auaunaga a le tagata lea i le Atua. But in the context of Corinth, remember there's this church, man, they've got some issues, some real major issues. But when it comes to this area, whether to be married or not married, or whether being not married was classed as a higher spiritual setting than those who were married, Paul gives a clear understanding that there is a purpose for marriage, and we're going to learn later on that there is a purpose for being not married. And there's a blessing in those things, but it's for us to understand that even in marriage, the relationship between husband and wife, that is something that we worship and honor God with. E oo lava i le va o le ugali'i, e mafai foi ona tatou vaai ai le auala tatou te auauna ai ma vivii atu ai i le Atua, a, i vaega na i totonu o tatou aiga. So that brings us to the end of our sermon, family. Malo lava. Praise the Lord that, you know, we continue to understand the whole truth. As it says there in 2 Timothy 3, 16, 17, that all scripture is breathed by God, that we teach the whole Bible. We don't pick and choose what we teach and what we don't teach. A little bit hard when you get to those verses and you say, okay then, how do I teach this to the flock? Lord, help me. But praise God, that this is the whole counsel of God. It's not just, we're going to give you parts of it, church. We'll leave the other parts. But I pray that the young ears that are in the room, that you parents will continue to navigate that discussion with your children. Because why? It's important. Because otherwise, if we don't teach our children, Satan's waiting. He has a strategy. He'll teach your children. So we need to teach our children. Us as the church will come around you as a family to teach our children. So please, I know it's a courageous conversation to be able to have with your children, but I encourage you, pray about those things. Let them ask the question. Say, what was the faifeau going on about today? Then that's when the birds and the bees discussion. There we go. So viia le Atua, faamanuia tele le Atua i le tatou aiga i lenei taeao, i le suafa pele o Iesu. Amene. Let us pray and then I'll hand it back to Brother Fala for the finishing off of our service. We thank you, Lord, even in those hard parts of Scripture, you continue to allow us to go slowly and to understand and to navigate together. And we're encouraged. Lord, we're encouraged because you have blessed us with the beauty of marriage. You have blessed the husband and the wife so that we can procreate, so that we can enjoy each other's company, that we may share in the things that you have blessed the marriage covenant with. And so, Father, we give glory back to you, whether we're married, whether we're not married. In those states, Lord Father God, we continue to give praise unto your name. We pray these things in Jesus' name. Amen.